Hello student, আজি আমি আৰম্ভ কৰিম এটা নতুন টপিক ডেৰিভেটিভ অফ ইমপ্লিকেট ফাংচন। তাৰ আগতে আমি ইমপ্লিকেট ফাংচন আৰু এক্সপ্লিসিট ফাংচন কি হয় জানি লওঁ। আমি দুটা ফাংচন লৈছো। আমি প্ৰথম ফাংচনটোত কি হৈছে y টো আইসোলেটেড হৈ আছে। ইয়াতে ডিপেন্ডেন্ট ভেৰিয়েবলটো কি হৈছে আইসোলেটেড হৈ আছে। সো এই ফাংচনটো কি বুলি কম আমি এক্সপ্লিসিট ফাংচন, এক্সপ্লিকেট ফাংচন। Explicit function কাৰণ ইয়াত কি হৈছে ডিপেন্ডেন্ট ভেৰিয়েবলটো is isolated in one side of equation. ইয়াতে ডিপেন্ডেন্ট ভেৰিয়েবলটো কি হৈছে আইসোলেটেড হৈছে। কিন্তু যেটো আমি সেকেন্ড ফাংচনটো পাইছো ইয়াতে আমি ডিপেন্ডেন্ট ভেৰিয়েবলটো কি কৰিব নোৱাৰো আইসোলেটেড কৰিব নোৱাৰো কাৰণ আমি এইটো y যদি আইসোলেটেড কৰো কিন্তু ইয়াতে সাইনৰ লগত এই y টো আমি কি হৈ যাব ৰৈ যাব। গতিকে এইটো ফাংচনক আমি কি বুলি কম ইমপ্লিকেট ফাংচন। Implicate function মানে ইয়াতে কি হৈছে dependent variable cannot isolated in one side of equation. গতিকে আমি প্ৰথম ইমপ্লিকেট ফাংচন আৰু এক্সপ্লিকেট ফাংচন কি আমি জানিলো। এতিয়া আমি এইটো চেপ্টাৰত কি কৰিম এইটো টপিকত আমি ইমপ্লিকেট ফাংচনে কেনেকৈ ডেৰিভেটিভ কৰো তাকে আমি পঢ়িম। আমি এটা ইমপ্লিকেট ফাংচন এটা লৈ লওঁ। ফাংচনটোত ইয়াত কি হৈছে যেটো ডিপেন্ডেন্ট ভেৰিয়েবল আছে সেইটো কি কৰিব নোৱাৰি আইসোলেট কৰিব নোৱাৰি। সো এইটো ফাংচন কি হ'ব ইমপ্লিকেট ফাংচন হ'ব। এতিয়া এই ইমপ্লিকেট ফাংচনটো আমি কেনেকৈ ডেৰিভেটিভ কৰিম সেইটো চাম। আমি যদি এই ফাংচনটো আমি উইথ ৰেসপেক্ট টু x আমি কি কৰো ডেৰিভেটিভ কৰো এটুক যদি প্ৰথমতে কি কৰো x স্কয়াৰটোক যদি উইথ ৰেসপেক্ট টু x কৰো তেতিয়া কি হ'ব এটো টুৱাইস x প্লাস এতিয়া ইয়াতে x আৰু y দুটা ফাংচন আছে। আমি দুটা ফাংচন মাল্টিপ্লাই হৈ থাকিলে কেনেকৈ ডেৰিভেটিভ কৰে আমি আগৰ ভিডিওটোত পঢ়িছো। সো ইয়াতে কি হ'ব uv যেটো ফৰ্মুলা আছিল সেইটো ইউজ হ'ব। প্ৰথমতে যদি আমি ইয়াতে y টুক ৰাখি x টুক ডেৰিভেটিভ কৰো তেতিয়া হলে কি হ'ব এটো y dx/dx হ'ব। সো কেনসেল হৈ 1 থাকিব প্লাস নেক্সট আমি যদি ইয়াক এবাৰ কি কৰো x টুক ৰাখি y টুক ডেৰিভেটিভ কৰো তেতিয়া এটো কি হ'ব dy/dx প্লাস এতিয়া y স্কয়াৰক যদি আমি উইথ ৰেসপেক্ট টু x ডেৰিভেটিভ কৰো তেতিয়া কি হ'ব এটো টুৱাইস y। তাৰ পিছত আকৌ কি হ'ব ইয়াতে y টুক আকৌ আমি কি কৰিম উইথ ৰেসপেক্ট টু x ডেৰিভেটিভ কৰিম dy/dx। কনস্ট্যান্টক আমি যেতিয়া ডেৰিভেটিভ কৰিম তেতিয়া কি হ'ব 0 হ'ব। নেক্সট আমি ইয়াত কি কৰো dy/dx কেটা এফাল কৰিলাম টুৱাইস x প্লাস y যদি আমি এফাল কৰো ইয়াতে dy/dx আমি যদি কমন লও dy/dx কমন ললে ইয়াতে কি থাকিব x প্লাস টুৱাইস y ইকুৱেল টু 0। এতিয়া এইটো যদি আমি এফালে আনো কি হৈ যাব মাইনাস হৈ যাব dy/dx x প্লাস টুৱাইস y minus twice x plus y. Next dy by dx যদি আমি এইফালে রাখো এইটো এইফালে আনো কি হৈ যাব
minus twice x plus y x plus twice y. Itu a function to ki pai gelo derivative pai gelo. Next, derivative of inverse trigonometric function. Inverse trigonometric function ok ami keneke derivative korim. Ami prothomote keitaman formula porilo. D by dx sin inverse x. Etuk jodi ami derivative koro tete ki pam 1 by root over 1 minus x square. D by dx cos inverse x derivative korile pam minus 1 by root over 1 minus x square. D by dx tan inverse x equal to 1 by 1 plus x square. D by dx cot inverse x equal to minus 1 by 1 plus x square. D by dx sec inverse x ki hobo 1 by modulus of x over x square minus 1. And d by dx cosec inverse x equal to minus 1 by modulus of x root over x square minus 1. Next, question number 7. 7 to dia ase sin square y plus cos xy equal to k. Etuk ami ki koribo lage dy by dx uliabo lage. Ami so ki korim yat differentiating both side with respect to x. Then we get ami jodi dy by dx to ki hobo sin square y plus cos xy and d by dx k. D by dx sin square y plus d by dx cos xy equal to d by dx k. To ki hobo etu twice sin y yak ako ami sin y tuk ako ami ki korim with respect to x derivative korim. That is same rule apply hobo. X cos xy jodi ami derivative koro tete with respect to x jodi derivative koro tete ami ki pam minus sin xy. A xy tuk ako ami ki koribo lagibo derivative koribo lagibo same rule apply kori xy equal to k to jehetu constant hoy so yat ki hobo 0 hobo. Twice sin y ami sin y tuk jodi derivative koro tete ki pam cos y aru a y tuk ako ami derivative korile ki pam dy by dx. Etu ki aibo minus aibo minus sin xy. Tarisot xy jodi derivative koro ki pam x ok rakhi ami y derivative korile dy by dx plus next jodi ami ki koro y rakhi x ok derivative koro 1 equal to 0. 2 sin y cos y. So ami yak ki likhibo parim sin twice y dy by dx minus x
sin xy dy by dx আৰু যে minus y sin xy equal to 0 xy equal to 0 এতিয়া dy by dx to আমি কমন লব পাৰো dy by dx কমন ললে কি হ'ব sin twice y minus x sin xy আৰু এফালে এটো যদি আমি এফালে আনো কি হ'ব y sin xy y sin xy হ'ব আমি যদি এফালে কি কৰো dy by dx to ৰাখি দিও dy by dx equal to y sin xy plus sin twice y minus x sin xy twice y এইটো হ'ব আমাৰ কোৱেশ্চন নম্বৰ আমি 13 লৈছো 13 ত দিয়া আছে y equal to cos inverse twice x by 1 plus x square ইয়াতে আমি কি কৰিম প্ৰথমতে সাবস্টিটিউট x equal to tan theta আমি x equal to যদি tan theta ধৰিলো তেতিয়া কি হ'ব theta equal to tan inverse x then y equal to cos inverse x মানে কিমান হয় tan theta so x ৰ ঠাইত যদি আমি tan theta লিখো tan theta 1 plus tan square theta then আমি কি লিখিব পাৰিম cos inverse sin twice theta কাৰণ sin twice theta sin twice theta equal to 2 tan theta 1 divided by 1 plus tan square theta so আমি ইয়াতে কি লিখিব পাৰো sin twice theta লিখিব পাৰো next আমি ইয়াৰ পৰা cos inverse cos pi by 2 minus twice theta লিখিব পাৰো কাৰণ sin twice theta equal to sin twice theta যেহেতু sin twice theta equal to cos pi by 2 minus twice theta so ইয়াৰ পৰা আমি কি লিখিব পাৰিম cos inverse cos cancel হৈ যাব এটা থাকিব pi by 2 minus twice theta implies y equal to pi by 2 minus 2 theta মানে আকৌ কিমান tan inverse আমি আগতে লিখি থৈছো theta equal to tan inverse so ইয়াতে আমি theta ঠাইত কি লিখিব পাৰিম tan inverse x differentiating both sides with respect to x we get dy by dx আমি যদি pi by 2 যেহেতু কনস্ট্যান্ট হয় ইয়াক আমি ডেরিভেটিভ কৰিলে 0 পাব সো ইয়াতে কি হ'ব minus 2 into d by dx tan inverse x dy by dx minus 2 tan inverse x ক যদি আমি ডেরিভেটিভ কৰো তেতিয়া আমি কি পাও 1 by 1 plus x square so answer to কি হ'ব minus 2
প্লাছ এক্স স্কুৱেৰ এইটো আমি ইয়াৰ ডেৰিভেটিভ পাই গ'লোঁ